Dans cette maison, il n'y a que la clinche qui brille. La clinche de la porte d'entrée. On ne peut plus fermer les robinets. Les portes s'ouvrent au moindre courant d'air. Le jet d'eau de la plupart des fenêtres est pourri par les pluies. L'eau s'infiltre par les fissures des pierres de taille. Des lézardes qui continuent à courir ont déchiré le papier des tapisseries soigneusement posées sur des murs crayeux et cireux. À chaque rafale de vent, la poussière du grenier descend les étages. La structure métallique de la marquise est complètement rouillée et tordue. Une à une, les vitres éclateront, je vous l'assure. Toutes les portes sont cassées, démantibulées ou de guingois, laissant passer la lumière et l'air froid. Les ferrures se sont-elles déplacées? Le bois s'est-il contracté? Tout est évalué en même temps, chaque élément travaillant pour son propre compte. Les briques pesant sur les linteaux pesant sur les briques, et les boiseries recrachant les chevilles et rejetant la ferraille, la pluie dont elles sont truffées, les pierres se fracturant, la pluie par les fractures coulant goutte à goutte, levée de champignons, nuée de spores, éclosion de verre, effondrement des galeries et des anciennes fosses à houille, tout un travail s'accomplissant dans le vide de l'oubli, de ce qui devrait aller de soi, et dans les interstices d'une maison mal imbriquée dans la mémoire. Chaque fois que je touche ton corps, je me mords la lèvre et je meurs. Je voudrais te porter, te mettre au berceau, te couvrir avec la toile d'un parachute plié. Chaque fois que je touche ton corps, je me mords la lèvre et je meurs. Je poserai ton corps sur un petit coussin de cendres, cendres de frêne ou de merisier, ou d'argile fraîche. Chaque fois que je touche ton corps, je me mords la lèvre et je meurs. J'ai peur de contaminer ta salive, de détruire ta substance vive, de casser tes os, de fendre ta peau fine. Chaque fois que je touche ton corps, je me mords la lèvre et je meurs.
Pourquoi suis-je né si mouillé et si sec, perfide, sucré, amer, si loin de l'étoile, sur la paille, avec des yeux composés et versatiles, gelés dans la masse du temps, à quatre pattes sur l'argile, prêt au pire, du fond de l'enfer regardant le ciel bleu et les prairies vertes. Il n'y a pas que le lait qui guérisse de la vie, antipoison aléatoire. Il y a aussi la glaire, le foutre, la bière, le chocolat, 69, le mucus, l'emplexion, le lichen, les larmes, les cygnes et les canards, les fraises et les cerises, les coings. Il y a l'eau, chose immatérielle et puante, et bien sûr, il y a le bleu de l'air et son obscurité totale, létale, et fétale, et fécale, et fatale, et bancale. Il y a aussi le chant d'amour du chadi domestique, qui ne peut se distinguer des cris de haine ou de chagrin, cette voix plus ancienne que le ciel, dirait-on. Qu'est-ce qui grandit quand tout a disparu et que rien n'existe? Je suis le nombril du monde et le centre de l'univers, ou son cloaque, sa représentation calligraphiée, sa levure, son œuf ou son déchet. Je suis à l'image des rochers célestes et des boules de feu faits de mercure, de plomb, de fer, de magnésium, d'or et d'argent. Je ne tiens debout que parce que je suis une toupie lancée à grande vitesse, une sorte de quenouille s'enroulant et se déroulant, suivant la loi très sévère de l'accomplissement du temps. Autrement, je ne serais qu'une amphore couchée sur le flanc et ma tête, un bouchon d'étoupe. J'ai la persévérance de la tortue, la ténacité de l'ours, la prudence de la crevette et la gaieté du dauphin. Mes dents sont les reliques précieuses du tigre de Sibérie et de la licorne mauve, de la lisière des forêts disparues. Et la salive qui les baigne et la belle eau distillée par la cornue de ma sœur la femme. Je suis autant l'abeille qui perd la perle, fait du miel doré ou vert de gris, que la guêpe qui pille les rayons, autant la mésange que l'épervier. Je suis autant le poisson volant, le châtaignier, le coq cochant et la poule cochée, que les bonds de gazelle dans la poussière. Je suis aussi le fétu de foin, du gros tas de foin, que chacun dégarnit et que le vent déplume. Je suis l'increvable crocodile et le bousier millénaire. Je peux baiser, pleurer et ensevelir dans un seul mouvement.
Qui est mort cet été de malheur? J'attrape un pied, mais ne retiens rien, même pas le cadavre de refroidir. On mesure déjà le désastre avec un mètre pliant, le menuisier à l'œuvre, à la danse basse, pas un millimètre au-dessus du sol, trop tard. Il m'a échappé de justesse. Quelques raisins dans l'estomac seront dûment foulés. La tête est devenue pastèque qui roule hors de ma vie. Il n'est de roi qu'entre les serpents, et de reine que parmi les grenouilles, d'infini qu'au fond d'une poche, que poids dans le cœur, qu'ordure dans la bouche, que merde au cerveau, que prétention à rien, qu'autrui, qui nommé, quand, cos, que feu père, que truie farcie, que centre nulle part, que verra au crochet, que mère tranquille, que qui au ventre, que pied en sabot, que mémoire en quenouille, que douleur dans les os, que nerfs, tif, couche, cache, qu'enfant, que fleur en fruits, jeune grand-mère apte à crier comme le coq et à gazouiller comme un merlette. Enfonçons, enfonçons, qu'imbécile, que couille au cul et que cul sans couille, que fin d'or et de fin que d'or, et d'or qu'en urine de jument, que tête molle et de tête que molle, que gland, que clou, que foutriquet, que coup de trique. Nonobstant, le bonheur d'en découdre, étreinte charnelle, fumée de tabac, cognac, vin et plaisir apparenté. J'ai mon corps en dépôt. Je peux en user à ma guise, le remplir comme une fiole et le boucher pour l'éternité, si l'éternité existe, si elle n'est pas la vessie natatoire de quelque monstre marin. Je peux le faire déborder, je peux le déchirer et le recoudre, je peux me mettre dans un trou et y vivre seul jusqu'à me transformer comme la larve du hanneton. Je peux mourir tout de suite, ou remettre à plus tard, reculer l'irréversible transformation. Le rat est mon camarade. Ses mouvements sont ceux de ma pensée. Son zigzag est mon signe, et sa queue nue, l'incongruité de mon état. Je peux faire éclater ma vessie, boucher mon foie et déchirer mon gosier en sanglots et en cris. Ma mère ne viendra plus, je n'appartiens qu'à moi et je n'ai aucune mesure. Je peux me peindre en bleu et disparaître dans l'atmosphère du soir. Je peux me pendre en n'importe quelle potence de fortune et me métamorphoser en sac d'excréments que même mon amour ne reconnaîtrait jamais. Je suis fait de boue et de bulles comme la mare où naissent les têtards, les libellules et les protozoaires de diverses formes auxquelles je suis associé dans diverses affaires louches. Je suis fait de boue et de bulles comme les fosses à purin où vivent les animalcules. Je suis fait de boue et de bulles. Car, bien que très près du ciel immense et largement ouvert, dont il n'est pas permis de méconnaître les prodiges bleus, jaunes et roses, et d'espérer des arcs-en-ciel, je suis lié au purin, où vivent les animalcules, et dont la couleur brune, pareille au sang séché, est celle de ma salive, contaminée par le tabac, la bile et les caries.
Je pars dans le ciel, où mon tronc entier est dressé, et je lègue mes morves au purin, dont jamais je ne pourrai me départir ni me dépêtrer. Si j'avais à détruire un de mes semblables, comme cela m'est matériellement possible et simple, ce n'est pas dans le ciel qu'il me plairait d'afficher sa face, mais bien dans la pénombre aigre du purin, où je ferai descendre son cadavre, au bon soin des protozoaires et des autres animalcules. Jamais je ne me trompe. Je trébuche, mais ne tombe pas. Il m'arrive cependant, dans des circonstances particulières, de devoir progresser à quatre pattes. La face, si près du sol que tout le sang du visage, le sang, les peaux, les muscles, se mettent à tendre de tout leur poids vers le centre de la boule de feu noire de suie et de fumée et grise de cendre. C'est alors que je me défigure, perdant face humaine et apparente perfection. C'est là, à quatre pattes, imparfait et lourd, que je deviens musicien. Car, c'est bien connu, la musique ne peut circuler qu'au ras du sol, dans l'herbe vivifiée par le purin et mûrie par le soleil. Dans les tiges de lin, dont le bleu n'est étranger ni à la couleur du ciel, ni à la fange. C'est là que mes oreilles bourdonnent et que sur mes os les plus durs, le crâne, le sternum, les genoux, les coudes, les clavicules, je tambourine, me percevant creux et plein à la fois, instrument de bric et de broc. Qu'est-ce qui fait siffler mes oreilles? D'où remontent les bulles qui explosent dans l'air? Suis-je une écorce pleine de chair ineffable? Ou de la chair ineffable corsetée d'écorce? Où est ma queue de chien? Où sont mes antennes de hanneton? Au paradis, des colibris me nettoyaient les oreilles et les yeux. Maintenant, je dois la faire moi-même. Et j'ai acquis peu à peu une grande dextérité pour ce travail. Au paradis, on me torchait le derrière. Maintenant, je dois le faire moi-même. Et je suis sorti grandi de cette épreuve, ayant gagné une belle indépendance. Au paradis, de tous les objets et de toutes les créatures émanaient des parfums délicats. Ici, c'est plus la même chose. Et mon odorat s'est perfectionné. Entre ce que j'ai perdu et ce que j'ai gagné dans l'aventure, je n'ai jamais fait le point. Je peux cracher, râler, gémir, injurier, détruire verbalement, et effectivement, il n'en résultera pour moi et pour mes semblables que des conséquences minimes et dérisoires. Tous devraient me craindre en raison de mes dents, de l'infection de mes organes. Et pourtant, personne ne me craint et ma vie n'entraîne dans son cycle aucun autre rouage. Je me ronge les ongles et les talons, ne sachant où je commence, ni où je finis. Comme un oiseau en vol, un serpent en pleine mue, une rivière en cours. Au paradis, je couvais des œufs. J'étais l'ovaire productif. Le pistil et l'étamine, chaque fleur du noisetier, chaque fruit de la branche, chaque branche de l'arbre et sa longue vie.
les 36 avatars du petit sexe laborieux et fantaisiste de la fourmi et du moineau, les diverses teintures de la vulve et les bulles minuscules formant l'écume en dentelle. J'avais l'acidité propice du vagin et le sucre du sperme. Ici, je suis seul et unique de la foule. Et je ne respire que ma propre haleine. Et je suis victime de mes visions. C'est ce qui me donne tant d'aplomb et de ténacité. C'est ce qui me permet de survivre au pire cataclysme. Les licornes sont mortes dans les forêts de buis, mais les varans ont survécu, se nourrissant indifféremment de douceur et de fiel, de muscles et d'os, de chair fraîche et de charogne. Je reste seul tributaire du grand ciel glacé et de l'humide boule close et compacte comme un œuf, et je pose dans l'air mes questions musicales, dont je suis l'instrument fêlé, colmatant sans cesse les fêlures avec mes propres substances. Mon mastic intime, ma résine, ma raison, mes mesures. De quel troupeau suis-je la brebis? De quel cheptel les talons? De quel champ la pomme de terre? De quel panier le fruit pourri? De quel cordon la framboise? De quelle soupe la fève, harmonieusement coupée de tout? Écartée de tous, harmonieusement colérique, harmonieusement sournois, sec, sans cœur, pleutre et béat, je me ronge les ongles et les talons, ne sachant où je commence ni où je finis. Les morts sentent le boulot, les morts sentent le genévrier, les morts sentent le bois mouillé, la tête des morts est ensoleillée. Quand nous serons morts, nous serons mangés. Quand nous serons morts, nous serons mangés. quand nous serons morts, nous serons mangés. La bouche des morts est sèche et douce, les oreilles des morts sont pleines de miel, de sauge, de lavande et de safran. Nos morts sentent la nette et la spérule. quand nous serons morts, Nous serons mangés. Quand nous serons morts, nous serons mangés. quand nous serons morts, Nous serons mangés. Nous aimons nous cacher dans nos morts. Nous aimons jouer avec eux et boire ce qui s'écoule de leur cœur. Et nous inondons. quand nous serons morts, Nous serons mangés. Quand nous serons morts, nous serons mangés. quand nous serons morts, Nous serons mangés. Quand nous serons morts, nous roulerons en charrette. Et le grincement des roues fera fuir les loups. quand nous serons morts, Nous serons mangés. Quand nous serons morts, nous serons mangés.
m'écraserai contre le sol comme pissent chiennes et brebis, puis me coucherai dans l'herbe pour jouir de l'air et du beau temps. Rien n'aura sur moi d'ascendant, hormis l'ombre d'une branche. Aurais oublié le cloaque dont l'œuf surgit chaque jour. Ma tête poserait sur la touffe aigrette de la dune. Rien n'aura sur moi d'ascendant, hormis l'ombre d'une branche. Mon pied dansera de l'azur, honorerait le nectar, trancherait la pastèque comme on fend une sphère. Rien n'aura sur moi d'ascendant, hormis l'ombre d'une branche. Dirai après-midi la mer, et au soir la toison de la nuit. Prendrai dans la main la tige portant les fleurs. Rien n'aura sur moi d'ascendant, hormis l'ombre d'une branche. 9 et 3 ne font plus 12, chanterai la plus belle des ritournelles, comme on pile du charbon, brûlerai la bougie et noircirai la craie. Rien sur moi n'aura d'ascendant, hormis l'ombre d'une branche. Rien sur moi n'aura d'ascendant, hormis l'ombre d'une branche, d'une branche, d'une branche, d'une branche. Qui claque du marteau à ma porte marbrée, qui enfile du fil, qui à petits pas va au travers des bois verts, qui au solstice ploie sous la haute lune, saut de lumière, qui moragate, qui se soucie du nord, qui compte des haricots à la lueur du soir, après boire ce rebiffe, plaide pour les scorpions en ces temps venimeux, qui, parti de Sitges vers l'Orient, 30 jours vogue, qui mal aux dents ne se fie aux menteurs, qui attend là où tu n'es pas, qui se brûle au décapeur, qui voit dès septembre des multitudes de pommes, qui claque du marteau à ma porte marbrée, qui lit, qui reluque à la loupe, qui ne voit rien, qui boit le vent, qui aime le soleil à ses couilles, qui l'or a ému, qui lentement roule à travers un désert, qui s'essouffle, qui boit ton souffle, qui rechigne, qui comme toi, qui comme lui, qui tenant la queue du flétan, qui la queue du tarpan, qui à cheval vers l'étoile de la grande nuit, qui agite la bannière des cloutiers, qui a cloué son père, qui se rince d'esprit, qui mange des moules et qui sangle des matelas, qui, un filet à la main, prélève la bourre de chèvrefeuille, qui de l'éléphante soulève le pied et trouve l'or, qui éructe, qui claque du marteau à ma porte marbrée, qui sème la facélie à tout bout de champ, qui broie l'orge maltais dans un seau à charbon, qui répugne à la tâche, qui dès potron jaquet se retire dans les prés, se cache dans la forêt, qui le vent influence porte sarrau et danse, qui est sous la pierre, qui claque du marteau à ma porte marbrée, qui élève Marie au rang des coccinelles, qui se noue à l'if, qui se tranche le sein, qui prend le temps à reculons, tétant Nina près des puits noirs, qui sur le dos du jar parcourt la prairie, qui saute sur un clou et qui tombe sur la fourche, qui, à bicyclette invective, secoué de frissons, c'est la fesse, fonde un cylindre, puis cuit la scarole avec le lard, qui claque du marteau à ma porte marbrée, qui claque du marteau
à ma porte marbrée. Pourquoi ne suis-je que moi-même? Fil entortillé et noué autour d'une carcasse, perfection édentée et précaire. Je serais autre chose avec plus de profit. Je serais un clou avec plus de profit. Un clou planté dans la partie molle d'un pied. Je serais une jeune fille avec plus de profit. Une jeune fille portant sur sa tête une poire et qui, nue et harassée, se tient debout comme par miracle. Je serais volontiers une jeune fille couchée sous un arbre et sur laquelle tombent des pétales et du lait de puceron. Je sentirai couler en moi des flux, je rosirai. Je serai vulnérable et invincible. Et je soutiendrai mes seins avec mes bras croisés lorsque je les trouverai trop lourds. Et pour courir, j'enroulerai sur ma poitrine plusieurs tours de bande de coton qui me feraient comme une cotte de maille. Je serai une jeune fille parmi les jeunes filles, leurs sœurs, leurs amies, leurs cousines, leurs nièces et leurs tantes. J'aurai un ventre semblable à celui de ma mère. Un ventre contenant tout un alambic et des hanches triangulaires. Je serais volontiers un clou dans la partie molle d'un pied ou planté dans l'arbre à clous, avec toutes sortes de babioles accrochées à ma tête, de vieux pansements, du linge fin, des serre-têtes, des mouchoirs, de vieux pansements, de la gaze. Je serais volontiers planté dans un mur, entre trois briques, dans le mortier, d'abord très peu de temps luisant d'acier bleu, puis rouillé éternellement et dur sous la rouille. Jeune fille, je battrai des mains pour appeler mes petits cochons. Et clou, je reluirai dans un mur mitoyen. Je serai mouche avec plus de profit. Mouche bleue posée sur la motte de beurre ou la tête enfoncée d'une bouse. Sachant reconnaître à 1000 mètres le frais et le rance, j'aurai autant accès, droit et accès que maintenant, au bon fromage, aux fruits mûrs, aux chambres obscures et odorantes, aux choses mortes. Je pondrai tranquillement dans des endroits propices, là où il fait tiède, où il y a de la nourriture,
des choses vivantes en foule. Clou, je serai immobile. Jeune fille, je serai assise sur une chaise canée. Et mouche, je serai à volter sans cesse, jusqu'avant de me poser brusquement à la commissure des lèvres. Entre le pouce et l'index, je ne retiens rien. Ni la rose, ni la brune. Et la vie m'échappe comme le souffle. Entre le pouce et l'index, je ne tiens rien. Ni le dur, ni le mou. Et la vie me quitte comme l'air. Entre le pouce et l'index, je ne serre rien. Ni la graine, ni la terre. Et la vie me quitte comme un paix. À la surface de l'eau, claire, brillante de 7 soleils, les branches laquées et parfumées sur le pré de la tapisserie, l'odeur de terre ancienne qui recouvre la maison souterraine, le bruit de chants au repas, la couleur rouge entre les feuilles toutes clouées au ciel, et leurs pointes sucées, petites lances jetées dans le feu, qui les dentellent et qui les trouent, comme autant d'orties sur le chemin qui mène au trône, à la piscine, à la douche, au salon d'herbes sans fleurs, à la fleur de la bouche bée que rien ne satisfait, ni oiseau de miel, ni miel de menthe, ni coco, ni cœur noir, ni langue de la glace, ni corne de cheval, ni queue de daim, ni sabre glacé maintenu dans la froide ardeur, ni cheveux électriques chatouillant le palais bâti de matériaux longtemps triturés, passés entre les doigts, après le tamis, boue qui fleure l'or et le fer et les cristaux de sang, argile bleue sous la roche, limon solaire renfermant les dragons, cire souffrante et onctueuse, saveur de la gueule du lion, de la fourrure tachetée de la jeunette, mouche de sucre, de métal fondu et de soufre, des lapereaux accommodés aux narcisses et à l'aspérule du gazon, derrière la porte de lierre, aux baies obscures, la dame léchait l'épine, suivait avec la langue folle le fil de cuivre de la broderie, parcourait le lacis de nerfs en évitant le nœud et les nombreuses fourches, ou caressait la corne et soufflait dans le tuyau humide, dans l'étroit vestibule tapissé de tufs secs et doux, et parcouru de tourbillons, le vent, entrant par la fenêtre ovale, agitait les rameaux, frappait les enclumes, soulevait la robe de tulle, illusion d'incendie et de caresses sous la flamme qui fait reluire les mailles, la nacre des écailles, le blanc des yeux, et brûler le vernis sur le visage de celle qui touchait du bout des ongles le tissu crépitant, les leviers de basalte, de la machine à l'orgue soufflant et dispersant les pétales, les aiguilles du pain, les verres en miettes, les piquants du hou, lac craquelé qui fondait sur les lèvres, lissé par l'index, la pulpe du doigt chéri sur les plis de la dame épouvantée, puis paisible, qui, le soir venu, allumait l'huile sur la mèche, la poudre dans les gobelets et pinçant ses narines, appelant l'abondante salive, pétrissait la cire, puis modelait un bouc sauvage avec une seule corne sur le front, une chèvre agile qui bondit vers la lune et heurte de la tête le plafond nocturne, déchirant la toile et dont la sueur sucrée tache le linge, y imprimant des nervures, les lettres noires des noms des héros, qu'épelait la jeune dame assise, prise entre les voiles de papier de soie, tante pourpre, rose maison, agenouillée au bord du bassin, l'image de son cul dans l'eau frémissante, et sous la robe, aux piqûres, et froncée sur le ventre,
Une autre robe éclairait le jour, salie et usée, cousue par méandre autour de l'épingle et drapée 1000 fois, tordue, liant les bras et les genoux, tachée de vin d'esprit, sans poche pour l'or, sans galon, sans carabe, sans vipère dans le manche, sans lys à l'intérieur, sans ruche, pleine de murmures et de soupirs, seul, soupirant. Avant le canon, il y avait le bombardant. Et sa femme la bombarde. Et elle bombardaient tout ce qui leur déplaisait. Et cela, bien entendu, avant l'ère du canon. En ce temps-là, la bouche à feu aimait la canne du mortier. Le long tube lance-flèche du bois de papa, où son fier lance-harpon dans la chair de ce qui leur déplaisait. Cela avant, bien avant le canon, vivait un bombardon, et sa femme la bombarde, bombardant tout ce qui leur déplaisait. Mon sternum et mon tambour. Je suis ce que j'ébranle de 2 ou 3 chiquenaudes bien placés. Je sais où se perdent les secousses. 3 coups contre l'occiput, né de père et de mère, j'ai les pieds posés sur l'argile élastique. Pas de trompe et des canines moyennes. Une langue comme un soufflet de bottine. Viva! 3 coups contre l'os frontal. Ma vie est concentrée dans mes yeux. Ailleurs, elle part en eau de boudin. Viva! 3 coups au sommet de l'épaule. Ma charpente et ma croix et mon fardeau. Là où la tête passe, les épaules suivront. Viva! 3 coups sur la pomme d'Adam. J'ai des bourses par devant et un bouchon par derrière. Contrefait peu à peu et inexorablement. Viva! 3 coups contre la clavicule.
Je suis un ange avec des bras de singe et des salières profondes pour accueillir l'or et les parfums. Vivat! 3 coups de médius sur le sternum. J'ai perdu mon bréchet dans la tempête. Je suis un âne plein d'allant et de liqueur dans la panse. Vivat! 3 coups sur le manche de l'os, de la hanche. Je suis mon propre écarisseur, mon reliquaire et mon trapèze poilu. Vivat! 3 coups sur la pointe du coude. J'ai la tête si lourde et tellement vacillante qu'il me faut une paire de pieux à enfoncer dans le sable. Vivat! 3 coups sur la rotule. Douloureuse est mon existence sous le joug du ciel et parmi les cailloux rugueux de l'écorce terrestre. Vivat! 3 coups contre chaque malléole. Il n'y a de bonheur ici-bas qu'à méticuleusement et quotidiennement faire le décompte de ses os. Vivat! Un peu plus près. Excusez-moi. Ça va? Ça ne me dérange pas. Alors. Chaque être doit avoir de lui-même une bonne opinion. Et se regarder, plutôt se percevoir, ayant déposé tous les miroirs, sans les défauts imposés par le consensus gélatineux. Chaque individu souffre du poids du nombre, imposant le gélatineux consensus. Triste fin du monde annoncée. Comme le cloporte, on arrondit le dos dans la tourmente. On compte ses os. Et si on est de la race des vertébrés, on trouve que le sternum est un excellent instrument de percussion, dont la cage thoracique est la caisse de résonance. On trouve que le sein droit est plus pointu que le gauche. On tape sur l'os frontal avec la dernière phalange du médius droit. On met une casquette et des bottines. On court en bottillon délacé dans la rue venteuse de février. On regarde passer une mouche en plein hiver. Et on se demande où s'était niché l'asticot, en quel berceau béni. Comme le cloporte, je n'ai aucun regard pour ce qui se meut très vite à la surface de la terre, et je grignote les secondes comme les miettes consistantes du foutu petit saurien du temps, ce saucisson d'humeurs diverses. Pour moi, un pied de table, c'est le mat de cocagne, et un cerisier, un gâteau qui fait saliver. Comme le cloporte, j'ai autant d'intérêt pour un paillasson usé et crotté que pour le palétuvier des îles. Lesquelles? Comme le cloporte, j'ai décidé de ne plus trembler quand il fait froid et de ne plus me mettre en colère sous l'affront. Ne m'exalte que la rose, c'est bien connu, la rose à boutons de chair. Comme le cloporte, je ne veux pas savoir de quoi demain sera fait, car demain, je le compose, et tant d'autres cloportes avec moi.
avec ce qui tombe par terre et que l'air corrompt à merveille. Et ne compte ni les jours, ni les mois, ni les ans. E così. Une dernière, c'est ça? Pardon pour la... Oui, voilà. Ah, si les femmes avaient des plumes et les fesses rondes comme la lune, les hommes seraient des coqs fous, l'ergot dressé et le cœur haut. Que ça ferait une belle panique. Place de la République. Et si les hommes étaient des lions, les femmes seraient des toupies. Les femmes seraient rondes comme des billes, et les hommes vifs comme des frelons. Que ça ferait un beau tintouin. Place du Châtelain. Les hommes chanteraient à minuit et les femmes roucouleraient toute la nuit. Les hommes auraient des queues de paon et les femmes des peaux de faon. Que ça ferait un beau bouge. Place rouge. Les hommes seraient invisibles et les femmes imprévisibles. Les femmes tangueraient en tournant et les hommes baiseraient en dansant. Ah, que les femmes seraient chattes. Un Berchem Sainte-Agathe. Et des plumes.
Merci.